Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, Iya, Bang. Jalan-jalan ke jembatan papan, Bang. Emang motor jago dalam selampe? Bang, ayo pengen tahu siapa di depan, Bang? Saya keluarga besar dari Bapak RT Hamdan, Ibu Aisyah, Ananda putra tercinta, yaitu Burak Hasanuddin dari Dadap baru sampai, Bang. Ih, jauh juga. Jauh, Bang. Darah Dadap. Jauh, jauh. Jauh emang dalam, Bang. Agak dekat. Goblok lu. Naik Jalan mah jauh lo. Iya, jalan mah jauh. Tahu lo. Bang, Iya, abang dari kampung Dadap betul. Datang ke daerah kampung Kali Baru. Nggak salah, Bang. Bang, saya pengen tahu tujuan abang datang ke Kali Baru ngapain, Bang? Bang, Iya, Bang. ayo gelondong aja kayu kencana. Itu kawat pakai dari besi. Iya. Ini lo mau dari mana mau kemana? Kalau lewat harus permisi. Waduh. Permisi, Bang. Iyalah, di kampung orang main permisi. Emang beli sekoteng di pasar Jumat, naik mobil dari kampung Keramat Jati. Saya datang ke rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Kita terima, Bang. Kalau dari baik Kalau datang baik-baik kita terima. beneran. Selempang aku jahat doang. Kenapa di kali baru ada orang gila dua? Eh, Bang, ya. Bulu kendari makan buah di sama biji-bijinya. Ya. Ini abang datang kembali, saya belum tahu maksud dan tujuannya, Bang. Tujuannya kita tanya dulu. Kita kayak dari April ini di rumah. Kepalen, kepalen. Eh, Bang, di atas langit ada awan, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran urusan perempuan, nggak mungkin nih Bang Hasanuddin sama keluarga besar datang kemari. Betul, betul, betul. Dulu gara-gara perempuan nih. Perempuan banyak di Kali Baru. Emang lo gara-gara yayasan? Hujan-hujan dibela-belain yang malam itu. Besok harus ini depan. Orang ada nggak ngerti begituan. Ada yang saya nyanyi. Oke nih. Loh, oh, Jam. Gara-gara perempuan nih. Iya. Bang, perempuan banyak di Kali Baru. Ada umur yang 60, 70 ada. Perempuannya Bang sebut namanya siapa, bapaknya siapa, emaknya siapa. Nih. Iya. Bang. Burung nuri, burung nuri. Iya. Terbang tinggi di atas awan. Iya. Besok di pohon gak ada ditangkap. Iya, terus? Abang datang kemari datang perempuan, abang di kampung abang nggak ada yang cakep. Emang ada yang cakep? Nggak ada yang cakep. Emang kamu yang cakep? Kalau ada yang datang kemari nggak ada yang cakep. Emang ada yang cakep? Terus, emang saya tahu burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap bisa mati. Betul. Bukan lantaran di Dadap nggak ada yang cakep, di sini Bang Hasanuddin udah terlanjur jatuh hati. Ini aku, Bukan kamu. Nah, dari Dadap. Siapin. Kelar. Eh, gue yakin orang Dadap mah orang percaya ya, orang Dadap Ini mah. kan bagian aku. Aku belum. Sini, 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 sini. Oh, Mas Wani tuh. Laris, lanjut di pol. Gua tahu deh, dia deh di sini semangat deh. Ada RT lama. Iya. Ya. Baru Incang. Baru Incang. Ayo, Bang, tanya apa kata lo? Bang Hasanuddin di sini udah terlanjur jatuh, itu nggak foto. Iya udah, lu ngapain nggak tidur foto? Pending dulu, Aku pending. kalau nggak begitu nggak dibayar. Apa tadi kata abang? Lu jangan Di ngomong-ngomong. sini udah terlanjur jatuh hati Bang Hasan. Oh, Bang Hasan udah jatuh hati. Iya. Karena kata perempuan. Betul. Eh, Bang, timun puan, timun puan, timun suri. Iya. Perempuan mana yang abang cari? Banyak perempuan. Ada yang umur 50. Ayo. Perkara di perempuan lu tahu ada nama pengantinnya? Gua nggak tahu. Gua nggak Ayo, tahu. ayo. Di sini. Giliran kepanjer inget nama orang lupa. Jangan ngomongin bayaran. Ayo, udah. Dari Dadap belum siapin. Kain lu kotor. Udah. Gua besok hari Senin. Iya. Ayo dendam nih, ya, dendam nih. Ayo, dendam nih. Udah duit ini hari bahasa-bahasa gua garang sama gua dipancing. Terus kain, terus kain. Pada dendam nih. Bang, izin hampura saya sama orang kampung Kali Bang, Baru. ini main bang itu kerebok-kerebokan. Saya Ayo, tadi kebenaran sih Bapak enak. Atau iya. Kalau belum mana hujan gede. Bang, saya Ya, izin lima sama orang kampung Kali Baru beserta keluarga besar Sigul Hajat yaitu. Bapak Enang Sate dan Ibu Wani beserta keluarga besarnya. Ya, jelasin dah. Saya datang dari Dadap, Bang. Jauh berduyun-duyun beramai-ramai, Bang. Jauh. Bukan arti mau niat jahat. Ya, tapi saya mau silaturahmi nyari persaudaraan dan jadi kekeluargaan, Bang. Terus? Saya datang diutus diperintah karena tanggung jawab saya berdua dengan Dari kawan subuh saya, Bang. gua. Dadap. Gua dari jam 12 nungguin. Gua mah dari jam 3. Mari. Adain, jangan. Bang, Ya. sebelum saya kenalkan, saya jelaskan dan saya bentangkan sama kali baru maksud dan tujuan saya diperintah sama Bapak RT Hamdan sekeluarga dari Kampung Dadap. Alangkah baiknya kita berkenalan. Oh iya. Orang ini cucu Firaun punya nama enggak ya? Coba ntar Lu sembarangan aja lu tujuh Firaun lu. Sebenarnya nama gua bagus. Gua dulu apa lu dulu? Gua dulu ya. Gua dulu dah. Ya. Bang, kepiting berkawan berang beli asbes jalan ke pasar. Terus? Pasang kuping berang. Nih, Bang, Agus dari Kalibaru sekarang diem di kampung besar. Udah begitu aja. Tadi aku sama kali baru. Dulu gua di blok sono. Ini satu siapa namanya? Ya bang, Itu sudah siapa namanya? saya. Ya. Bang, main catur makan telur. Ini kenal si Guntur dari kampung Kelor. Jauh. Jauh. Nyambat Bapak Enang jauh kelor lu rami ngata nih. Kemari anak bapak ke sono dia abang. Bang, terusin Bang. Bang, Nah, Nang. batu aki batu cobong Ah. beli kentang ke pasar lor di kampung Kalibaru ini kampung saya bang yang dulu. Ya, Bang, Saya sama, bukan arti sama. bicara sama bang. Ya. Kenalin saya si Endang anak kampung Kelor. Ya, Lu kan saudara monyet lu. Sama. Nih, warnanya merah. Siapa nih? Emang anak pesantren tinggal di Kobong, rajin mengaji dan beramal. Iya. Bukan maksud hati saya bicara sombong. Ini, dulu, ini nggak ada merahnya. Bentar dulu. Sabar ya, sabar ya. Gua nyari merah sama biruan. Gua besok ada Selasa sama Kamis. Tuh, tuh. Hei, jagoan gua Bapak Enang. Tadi Bandung gua sampai mana dah nggak tahu. Anak pesantren tinggal di Kobong. Iya. Rajin mengaji dan beramal. Betul. Bukan maksud hati bicara sombong. Kenali sudah di motor dulu kali baru sekarang tinggal di Kampung Kamal. Gara-gara tanah dijual pada bisa. Tinggal saudara ahli waris. Bang, Kenal kan lu sendiri. Bang. Gua. Udah. Udah jelas. Udah. Gua tanya nih. Tenang, belum panas. Bang, terima kasih alangkah indah dan baiknya kita udah berkenalan. Iya. Abang perlu tahu, saya jelaskan dan saya bentangkan maksud dan tujuan saya, Bang. Saya diperintah diutus sama Bapak RT Anda dan Ibu Nusa dari Kampung Dadap sekeluarga. Apa yang dapat diperintah dan dapat diutus sama beliau? Katanya Bapak Endang Sate dan Ibu Wani di Kampung Kalibaru ini punya setangkai kembang. Terus? Kembang itu harum, Iya. wangi, Iya. disenangi sama seluruh banyak pemuda. Iya. Tapi abang jangan salah paham. Terus? Saya diutus diperintah suruh metik kembang itu. Terus? Kembang itu bukan arti mau diinjak-injak, mau dimatiin, mau disia-siakan bukan bang. Mau dipetik sama saya, mau dibawa ke Dadap sama keluarga besarnya Bapak RT Handan dan Ibu Aisyah, mau dirawat, mau dijaga baik-baik. Tolong izinkan saya, jangan dihalangi. Saya mau petik kembang ini, saya mau bawa ke Dadap. No problem. No problem artinya. Apa? Nah. Kalau izinkan bang. Bang, Iya. bukan arti saya tidak mengizinkan abang diperintah dari RT Am dari kisah keluarga. Iya. Mau ambil putri Bapak Endang Sate. Iya. Bang, kembang, ambil tabak ke tidak boleh abang ambil ayah yang punya. Berapa dalam kalau kembang ayah tulang perahu dan bang jerah. Iya. Bang, abang pada kembang. Ajar. Tenang cepetan ada nih. Eh, berarti. Oh, tuh, batu batu. Hei, hijauan Alhamdulillah, man. mas syukurilah kalau ada tambahan lagi lah. Romana kayak kita dipersulit nih, Dang. Udah jelas. Iya. Lu nama Endang, ono Endang. Endang lenong, enak sate. Enak sate. Kita dipersulit. Iya. Udah jelas kata-kata ini menyelak di kuping gua. Waduh, jadi lenong aja. Bang, Bang Menyan, Ya, bela aja. kalah. Ya, benar. saya katakan anak bayur mau beli laksa ambil kain putih buat di rumah. ada abang nih. Ini hari ibarat lanjut basah saya diperintah sama. Adio yang hujanan. Lebih baik mati daripada saya harus mundur, Bang. Keras gigihan nih bang. Gigi mah keras kalau. Iya. Bang, nih, pantun saya bang ya. Iya. Bang, nonton lenong musiknya gambang, perut lapar jadi keroncong. Nah. Terus bicara depan bapak keluarga besar bapak Endang jangan sombong, mending abang pulang nyari kerompok. Pulang, pulang. Mahal apa? Pulang, pulang. Pulang. Sekilo goceng di sono mana? Apalagi di jantung gua nih. Balas, Dang. Hah? Bang, akar rumput, akar itu. Kalau mau padu masuk. Bos, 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 bos. Hei, Cornel, kalau Cornel, Cornel. Kena kartu kuning lo. Aduh. Tuh. Oh. Bang, Belum. akar lumut, akar ilalang, cabitinnya pakai kaos kutang. Iya. Wah, heran sama nasib bini lu yang sedang malang. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Yayasan. Wah. Oh, yayasan lagi ke depannya. Gua tahu lo kasbon sama Bos Endang. Habis, hidup habis. Hah? Habis. Buat bini lu yayasan. Habis. Banyak rata-rata bayaran udah habis. Kalau gua mau kasbon lain, gua mau kasbon. Woi, mbok gua nggak ngerti. Besok udah ada, gua lari ke Bapak Jadi Endang. jelas Bang ini habis. Habis. Mana nih? Dengerin batin gua nih. Apa? Jalan-jalan ke Bandung naik kereta. Iya. Di kereta ada buaya. Terus? Kagak jadi gua naik. Kalau ada buaya takut gua. Ada buaya, pengen tahu naik lu. Ya. Tolong Bang. Bang, ya, urungi niat abang. Jangan ambil putri Bapak Endang Ibu Suwani. Bang, menjadi tanggung jawab saya Bang kalau kembang itu nggak kebetulan. Gua dibayar, gua digaji. Apa gua? Gua. Lu yang bayar siapa? Siapa ya? Bapak Endang. Gua lah. Tapi gua nerima dulu dari Mari baru gua kasih. Biar, biarin. Aku yang hadapkan. Aku yang hadapkan. Hadapkan, Pak. Bang, iya. Nih, sekarang terakhir ucapan saya. Bang. Iya. Bagaimana? Abang ambil putri Bapak Endang Sate Ibu Wani. Betul? Bernama Epa Maharani. Epa, Namanya Maharani ada. Oh, Maharani ya udah terus. Mendingan Bang, jatuhin saya dulu kalau abang bisa. Kalau saya jatuh, jangan lagi siang. Epa, abang ambil. Nah, keras gigi jangan. Nih, kalau bau itu tahu udah bau udah. Bang, ambil minyak buat pelita, ambil lilin udah nyala duluan. Ini hari kita jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang jatuh duluan. Mukul tong-tong ke cerewet jalan ke Gunung Jati. Maksudnya? Tonton orang kali baru, orang kampung kau dadap rame-rame. Yang begini kawan ada haluan gubernur adik. Awas. Wah. Si Agung lagi keren mati ya nih Bang ya. Habis aku. Ayo, karena waktunya udah mepet. Ya. Lawan. Ah, lawan, lawan. Tenang tuh, Bapak Endang keluarin lagi. Iya, udah. Ya, mundur dikit, mundur dikit. Ayo, tuh, lihat tuh, ayo, aduh, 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 aduh. Aduh, Lu mau anu lu? Aduh, aduh, aduh. Ayo. Ayo. Saya mau ngadu nih. Masa anak Nah, aduh, jangan ngeliatin duit. Anak sama anak sama bapak lawan. Di sini anak apa tuh nggak ada anak apa? Iya. Udah Ayo. Berhubungan. Awas. Dong dong dong. Buat telanjangin mau gue nyari. Jangan, pakai bapak. Jadi, Jangan jangan juarakan ini. lu profesional. Bapak-bapak udah urusannya lain. Udah. Udah. Udah nih. Ayo silakan. Awas. Bos. Gua banting nih. Gua nggak pisahin. Biarin. Bos. Bos sama anak ngadu. Biarin. Awas. Wasit memutuskan. Wah, aduh, kalau gua bentaran. Mau ngadu lagi. Hargai wasit. Udah ngadu deh. Aduh, aduh, capek bergelok. Janjian. Aduh. Ya. Waktu pendek. Maaf, Bang. Ya. Nih. Udah lo. Gua yang ngadu ya. Kata gua juga jangan makan telur. Kalau lu dendam. Tadi udah diambil. Awas jangan lawas. Aku akan balas dendam kematianmu. Ya, lawan. Duit kotor, duit buat besok Senin, bego. Kita kotorin kita. Ini ngadu-ngadu ke duit bulan. Jadi lu nggak kasihan sama anak gua lu? Keponakan lu? Aku kasihan sama dia. Ada sama abang jangan ribut aja lu. Aku kasihan sama kamu. Gua ngeliat lu nggak sengaja. Dulu. Minum dulu, minum, minum. Oh, gua mah sayang sama adek. Saking lu tukang pukul andan lo. Woi, kasih dulu. Jalan. Udah bang, abang ngaku nyerah aja bang. Serahin yang Epa buat Bang Hasanuddin bang. Ayo. Kata bos enang sate telanjangin lagi. Woi, janganlah. Habis aku habis. Banyak habis, bayaran. Ya udah, saweran juga habis loh. Kemarin gua kemari. Kembaliin gubuk. Kan gua di komen. Eh, Iya. gaduhnya ngomong. Tolong. Aduh. Pak, bolong mainin kagak, Pak? Jangan, banyak orang. Ah, Jangan dekat, dekat. Yang penting mas saweran. tapi jangan ada omongan apa-apa kalau golok kemarin mainin ya. Ya. Kali satu mah kali syarat. Ah, Jangan, jangan. ya, jangan nih, Mak. Oh, nih. Enggak, aduh, aduh. Udah. Ya, Gua kalau gua nggak kagak takut ngadepin lo. dulu. Kapan lagi gua ngeluluin abang gua? Hidup gua bukan durhaka. Pegangin punya Maesa. Gimana ya anak gua ya? Kan gua pegang buat main-main dong malam. Jangan kotor, jangan dipendam ya. Aku pasti kalah sama kamu. Eh, peluk. Nih, ini sama peluk. Woi, awas. Woi. Oh, apa lagi tuh? Udah, aduh, ayo, abang beres lah. Gila deh. Dulu ah. Eh, eh, Woi, gua main enong sama lu pada kotor baju gua. Masalah buat gue. Sama lu bang. Tokos, besok ke Senin dia. Gua kata main enong jamin golok lah katanya. Ayo pukul gua kalau bisa. Nih, bisa pukul gua. Boleh. Woi. Woi, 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 woi. Tabokin adek lu nih. Tabokin. Pegangin. Enak adek, lu gua adek kalau. Habis. Ayo. Woi, mamamu persen apa? Berapa lo? Persen orang bang baru sunat lah. Perjanjian di saksi orang kali baru. Gua harus ngejatuhin lu, gua telanjangin ini hari lu berdua. Udah, janganlah. Kalau buat telanjang dingin. Dia, udah ngadu sama gua, belum ngadu, belum pengen tahu. Aduh, aduh, baru bentaran doang. Ah, Udah kalah. Nah, sekarang begini. Eh, Waktu pendek, boy, ampun semua bang ya. Nah, sekarang ini. Instruksi dari Sido Hajat. Sekarang begini bang. Bagaimana tuh bang? Nih, saya ngaku kalah ya. Oh, lo kamu kalah. Dari tadi bang paksa. Eh, cuma begini. Saweran doang. Ya. Cuma begini. Ya, gimana? Kalau saya kalah, Ya. rawat Neng Eva baik-baik. Yang toh yang rawatin bentar dia, bukan gua. Dan namanya orang ya. Encok pegalino rema kilo kilo su. Jadi lu terima kalah. Kalah. Cuman gua juga perlu ngomong sama lo. Kekalahan kita jangan ada permusuhan. Betul. Tetap tali silaturahmi persaudaraan kita jaga. Betul. Kita main ke dadap boleh kawan-kawan. Main ke dadap belum bang. Gua tiap hari ke dadap. Loh, kerja gua di sono. Ya. Ya, Ya. Kalungin, kalungin. Pelan-pelan.